Hello guys, good morning. Yan, flex ko lang yung aking mga halaman. Yan, paminta yan. Yan, may tanim din akong kamote, mulberry, yan, luya, sitaw pa. Yan, madaming luya. Tapos yan, siling pang sigang, ang daming bunga. Yan, may sili din nabuyo. Tapos yun may sibuyas, may pechay, yan, pechay din yan. At may bawa kong patubong sayote, yan, malaki na. Tapos yan, marami akong punla dyan, may punla ako dyan talong. At ayan, mayroon pang ampalaya, ampalayang ligaw yan. Yan, marami pang sitaw. Meron sitaw sa paligid. Yan. Ito din, sitaw din to sa puno ng atis. Yan, namumunga na yan. Naputihan ko na yan. Ilang piraso. Tapos, yan. Pula ko din yung talong. Yan, may pungkan yan. Patubo akong pungkan. Yan. Thank you for watching guys. God bless you more.